Gentis, N sta bai diretamenti ao asuntu. N sta indignadu i tristi. Un situason lamentavel. Nhos odja un situason di Txontxinha, e ratxadu, ami kel-la nen N ka sabe kuze ki es faze-l, i e ta ba ospital o postu di saúdi, kel-la ami kel-la N ka sabe e ki tratamentu ki e dadu. Agora N ta faze nhos un pergunta li si li. Para alen di Txontxinha ten se prublema, para alen di Txontxinha sa pasa un situason difisil na se vida, ki nos tudu nu sabe prublemas di nos omens i mulheris na Kabu Verdi, El é ka animal moda beu ki dadu pankada, e lebadu ospital no mesmu karu ku algen ki da-l pankada. E txiga ospital, beu dadu un tratamentu, mandadu pa kaza, beu txiga kaza poku pokus oras, beu more. Pamodi beu ten prubléma di kabésa ô mésmu prubléma ku Txontxinha. El ten ses prublémas ki é ku álku ô dróga ô u ki for, pamodi drogadu déntu di Kabu Verdi ten di tudu manera. Tudu algen sa ta uza dróga, ka tudu algen, má maioria di jóvens sa ta uza dróga purki álku é dróga i Droga dentu di Kabu Verdi sta ponta pé, más di ki na Merka. Bu ta droga, bu ta da pedra dentu di Kabu Verdi, não, bu, bu ta da pedra más di ki fuma padja, bu ta txera kokaína pa tudu kantu. Droga dja invadi Kabu Verdi. Ago Txontxinha, el tene ses prubléma, ya, se el ta fuma pedra, ô el ta dexa txera kokaína, ô el ta bebe, kel-la é se prubléma. Mas, é ka pamodi bu ta droga, é ka pamodi bu ta bebe, ki bu ta sta na rua ku ten prubléma mental di kabésa, ki bu ta tratadu modi piór di ki un katxor. Gentis, N ta faze nhos un pergunta li si li. Xa-m poi otu fotu pa nhos odja. N ta faze nhos un pergunta li si li. Nho nhos ta konkorda ki kel situason la, si abo bu tene prubléma mental, si abo bu sta na droga, abo bu sta na álkuol, abo bu vida sta ta piora dia após dia, agora riba di kel tudu prubléma ki bu sta ta pasa, riba di bu prubléma ki bu tene i mental i tudu kuza, agora inda bu ta ba da-l kastigu di kela? Abo ki dia ki bu ta da un algen ku prubléma mental pankada ô pa u trata-l bóka? Nhos odja rostu, nhos odja gentis. Dja pô-l más pértu. Abo kel-la, abo kel-la é kurétu? Nhos risponde-m. Pa es ka pode faze-l un operason ô un koiza kondignamenti ki é pa fikaba el ménus akela kela nen bu ka ta sabe kela nen kela N ka sabe nen ki ténpu ki sa ta kozedu algen asi é pamodi el é koitadu ami N fla ki N ka ta faze vídiu di Kabu Verdi pamodi povu di Kabu Verdi sta satisfeitu sta algen kontenti ku txontxinha ku boka ratxadu si sta algen Feliz da Silva na Kabu Verdi algen ka tene piedadi ka tene dó Na Kabu Verdi, nos ki sta na stranjeru, txa-m fla nhos un kuza li, ami kel kuza li ta ben Tiagu ta baza-m di odju. Nos ki sta na stranjeru, nos nu tene más konpaixon di ki algen na Kabu Verdi. Anos ki ta manda dinheru, nos ki ta juda koitadu, nos ki ta faze evakuason, nos ki ta faze tudu koiza pa povu di Kabu Verdi. Kuzê ki povu di Kabu Verdi ta faze pa nos? Nhos responde. Kuzê ki algen na Kabu Verdi ta faze pa nos? Inda es ki ta reklamadu pa nos é makriadu, nos é ignoranti, nos nu ta da pa inpurtanti, nos é kel-li. Nhos é un situason di Txontxinha. Si Txontxinha sta na Mérka, xa-m fala ku nhos un kuza li. Si Txontxinha sta na Mérka, ki algen faze-l kel-la, algen ta podia fazeba el kel-la? Kel-la é un pergunta ki N ta dexa. Nho, xa-m oia kumentáriu pa N pode lé midjór. Nhos responde-m, djentis. Nhos skrebe, tudu algen nhos konpartilha es live li. Pamodi un vergonha di un país nes situason, e ta magua-m. Agora modi ki un difisienti, un algen ku prubléma di droga, ku álkuol. Bu ta trata-l si. El meste karinhu, el meste amor, el meste lugar di rikuperason, el meste tratamentu, el é nisisitadu. Es ta txoma-l alderu people, é pesoas ki meste ki meste kuidadu. Abo kenha ki meste kuidadu ki bu ta baza pankada? É kenha ki meste kuidadu ki bu ta ratxa-l? Kel é pontu, kel é, nhos fla-m si kel é pontu. Abo kel-la ti mi ku un gudja N ta koze-l midjór ki kel-la. Hã? Pamodi el é koitadu? Pamodi ta sta na rua ta pidi dinheru, ta faze txeu loukura. Bo Kabu Verdi é tristi, gente. Si na Merka ki algen faze txontxinha asin, kuzê ki algen ta pasaba? Tudu jornal di Kabu Verdi ta daba notísia. Nhos obi kel asei na tilivizon? Nhos obi kel asei na, na Facebook? Pur isu ki N ta fla nhos, CV Diáspora é un kanal, é un kanal kredível. É tristi. É tristi, gente. Nos ki sta na stranjeru nu ta xinti kel dor li. Algen na Kabu Verdi nen ka sa ta liga txontxinha. É tristi, gente. É lamentável. É sin ki nos povu, é sin ki nos povu ta fala di morabeza. É sin ki nu ta fala di desenvolvimentu di país. É sin ki nos diputadus, nos governantis, nos partidus, nos algen ki tene kondisons intelektuais, intelektuais, é sin ki é un algen intelektual dentru di Kabu Verdi ta oia txontxi? Hã? Nhos responde-m, jenti. É un país ki ta dizenvolve. Abo se na Merka propriamenti doutor ki ta leba ele se na Merka doutor ki ta lebaba kel koisa la pa tilivizon. Era enfermeru ki ta lebaba kel koisa pa tilivizon. É juiz, advogadu, polísia, tudu algen ta djuntaba pamodi bu ka pode faze un algen ku difisienti mental, ku prublema di droga, ku algu, pa bu pega-l pa bu faze-l kela. Nhos ta atxa ki kela é kuretu? Hã? Nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? É kel-la ki é país ki nu tene? Ami li N ka sta kulpa guvernu, nau, N sta kulpa tudu algen ki sta dentu di Kabu Verdi. Ha? N sta kulpa tudu algen ki sta dentu di Kabu Verdi. Un país ki algen ka ten piedadi di kel otu. Ka ten piedadi di kel otu. Un país ki algen sta sen amor própi, ka ta djuda ken ki nisisita. Kel-li é tristi, imajina. Ami N konxe Txotxinha, ami N konxe Txontxinha dretu. Dja N kustuma sta djuntu ku Txontxinha. Txontxinha é amigu di tudu algen na Kabu Verdi. Txontxinha é la di Son Dumingus, irmon di Izabel. Pamodi ki nhos ta ratxa mos boka si? Nhos ta kozi mos boka si? Pamodi? Hã? Ago nhos fla-m, abo kel-la nen kabra, nen katxor ka ta abo nen katxor ka ta fazedu kel trabadju la. Abo si bu ten bu kabra ki bariga ratxa bu ta koze-l asi? Nau, bu ta bai ku kuidadu pa bu konpo-l pa el fika u melhor posível. Ago kel uma ratxu la na boka kaba ku kel kozedura la, kel é ka koze, kel é kozedura. É kel-la ki foi inxinadu na formason. Hã? Algen mau Algen, ami N ta atxa, ami N ta atxa, nhos diskulpa-m, N ka sta kulpa ningen. Mi N ta atxa si mi éra infermeru ki ba faze kel tratamentu la, mi N ka ta trataba el si. É ka pamodi Txontxinha ten pro, abo ken ki ten prubléma mental é kel ki é pa, é kel ki ten kuidadu li na Mérka. Ba dadji na un dodu. Bai na rua bu atxa un dodu bu ratxa-l uma soku na boka bu N ta fla-u soku, N ka ta fla-u pankada di kel-la si abo algen abo kredu bu ka ta pode bu ka ta mundu ka ta atxa-u propi pamodi abo algen ki ten prubléma mo mi N ta sta na lugar N ta odja algen ku prubléma mental ki ki ta sta na meiu di algen na Merka tudu ten spasu abo kes algen ki ten prubléma di menti Ai si bu toka nel, el ki é más inportanti ki ten. Na Kabu Verdi ten ke kual é pulítika, kual é kual é razon. Abo algen ki nisisita di tratamentu é kel ki ta matadu, ki ta maltratadu. N ka sa kulpa guvernu, N sa ta papia na jeneralidadi. É kel minina ki omi ta viola, ki ten 10, 5 fidju, é kel ki ta maltratadu. É kes algen ki ta vive na kontentor, é kel ki ta maltratadu. É kes algen ki ta da kasu, ki ta roba, ki ta maltra, ki ta sta na kadia, é kel ki ta maltratadu. É kes algen ki ten mudjeris ki es prostituta, é kel ki ta maltratadu. É kes rapazes ki sta na droga, ku álcool, ku loucura dentro di cabeça, é kel ki ta maltratadu. É pessoas ki ten problema mental, ki ta txomadu di dodu, pamodi na Cabo Verde ta txomadu algen di dodu. É kel ki ta maltratadu. Es ta atxa ki kel é kuretu, nha gente. Ka ten konpaixon, ka ten amor, ka ten piedadi. Kel-li ki é país, kel-li ki é povu. É sin ki ta papiadu na Union. Ta gastadu dinheru di tudu manera na paródia, na festival, na Pixar do Mundo, na Santa Mar, na, na Gamboa, na kel otu, na kel otu. El, pamodi ki nos país sa ta bai pa kel kaminhu la ki bira violentu, ki algen ka tene piedadi di ningen? Moda beu matadu, beu matadu. Pamodi ten prubléma mental. Ken ki ten prubléma mental na Kabu Verdi e ta matadu. Pamodi povu mé ki ta matal. E povu di Kabu Verdi é mau. Na stranjeru, duenti, difisienti ta kuidadu. Bu ten pulísia. Pulísia ta oi duenti, un difisienti ta faze un kuza, ka ten dia da-l ku pau pa-l mara-l, pa-l mata-l. Pulísia ta ten paxénxa, pamodi ten lei ki ta proteje-s, ten juís, ten tudu ki ta proteje-s, ten kumunidadi, ten grupus, ten ten organizason ki é di difisientis, di pesoas ki ta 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 ki ten prubléma. Ki ten ki ta tratadu, ten lei pa es, pa proteje-s. Ka ten lei pa proteje un difisienti mental, ka ten lei pa proteje un algen segu, ka ten lei pa proteje un algen na karinhu di roda ta panha un otokar, ka ten otokar di entra purki karinhu ka ta entra otokar. Un algen difisienti ka pode munta ninhun karu pamodi ka ten karu pa difisienti, e ka pode ba ninhun ninhun repartison o banku pamodi ka ten subida pa el entra, e ta e ka pode ba ninhun lugar. Ka ten lei ki ta proteje nos algen ki nesesitadus. I tudu algen ta sta bazofu, ta da na, ta da pa inpurtanti, i tilifoni na mon, portati, bistidu di fatu, kamiza baton, ta vive lokura men. É tristi odja un, un situason di kel-la. Ami N konxe Txutxinha desdi mininu. Ami mininu N konxe Txutxinha. É algen dretu, so ki ten prubléma. Si el sa ta droga, Kabu Verdi sta bandi drogadu. Si el sa ta bebe, Kabu Verdi sta bandi di, di gateru ku gatera. Si el ta roba, Kabu Verdi sa ta robadu na banku, na tudu kau ta robadu. Kabu Verdi é un país ki ta robadu di tudu manera. Si é di prostituta, si kel ki si prostituta é la ki sta. Kabu Verdi ten di tudu, kabesa baxu. Ago pamodi ku ta panha ku un algen pamodi el ten prublema mental, o i sa ta uza droga, o i sa fuma pedra, o i sa txera kokaína, o i sa ta bebe, o i sa ta fai disparati na rua, pa bu pega-l, si el tene un korti ki algen da-l, o pankada, o modi, modi es da geu, ago abo ku ta panha un difisienti, ago bu ta da un difisienti ku maxin, bu ta da un difisienti ku faka, bu ta da un difisienti ku pedra, o ku martelu, o ku o ku ku kalker material o tiru, modi ku ta denunsia, bu ta ataka un difisienti mental? Modi? É un povu, jenti, xa N pa nhos un kuza li, ami kel kuza li maguan, é un povu ki sta perdidu, un povu ki nhos gosi ta oia algen ta móre tudu dia na Kabu Verdi, tudu algen sa boka kaladu, AVC mata Zé Mário, é ka so Zé Mário nau, monti di algen sa ta móre, i sta ben moredu. Pamodi un povu ki ka ten piedadi pa un difisienti, akredita pamodi ta paga. Ha? É tristi, é lamentável kel situason la. Ki dia ki nu ta pensa kel situason la? Nhos responde. Txontxinha é di nos tudu. El ta faze se disparati, el ta faze se lokura. El ten pa Kabu Verdi son bandi doidus pa tudu ladu. Algen sen trabadju, sen nada, ka ta produzi nada. Mo Txontxinha, pior di ki Txontxinha. Ta vive na kusta di otus algen. Rapaz ta da kasu bodi, ta salta tudu kau. Rapaz disga, ta dadu kasu bodi na komputador. Algen ta roba-u dinheru. Telekom, ta sa empresas ki ta kobra-u água, eletrisidadi, ta kobra-u. Un minina ki ba pasa férias, kobra-l 60 kontu, é ka roubu. Roubu di tudu manera. TSV ka bende bilheti, ka ten avion. Ka dadu tudu algen bilheti. Ala, ala é na porra, ala, ala, ala alfândega, ala dispachantis ofisial, ala taksista, ala. E ta robadu na tudu lugar. Kabu Verdi é un país ki ta robadu na tudu lugar. E ka ten lei. Algen ta mora na bu kaza, ka ta paga renda, ka ta ba rua. Abo tudu kel-li é krimi. Krimi, krimi dentu di Kabu Verdi, krimi di algen ta koba konpanheru, algen ta amiasa mata konpanheru, algen ta faze vídiu ta amiasa kuma es ta ba mata kel algen na Facebook. Na Kabu Verdi ningen ka ten, ka ten pulísia, ka ten nada. Minina ta ben, mudjer ta ben kexa pamodi es sa ta sufri ataki pamodi mosa, se maridu ô se konpanheru kre mata-l inda es ta dexa ti se maridu ô se konpanheru mata-l. É koizas tristi. É un povu, é kel-li ki é dizenvolvimentu? Gentis, N ta para pa li, N ka kre bai fundu, pamodi N ka kre ben entra na prublémas di kuze di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi pode dexa-s es ku es. Ma Txontxinha due-m pamodi N konxe-l i Txontxinha sabe nha nómi. N ta lenbra un dia, ten Txontxinha, ten ten kel otu ki ta sta na mar, txeu ki ta kai na mar, ki N skese se nómi, N skese se nómi. N bai na es, N fla si, Bu sabe nha nómi? E fla, Abo é Kalex. Dispôs di monti anu ki es skodja-m, e ka skese di mi. Es ka ta skese kes difisientis ki ten na Kabu Verdi konxe-nu, konxe-nu mininu, kes más grandi ki nos kazu Txontxinha. Txontxinha konxe-nu tudu nos ki ben stranjeru. So bu txiga nel bu fla si, Txontxinha, bu ta lenbra di mi? El ta txiga el ta fla bu nomi. Pamodi ses menti ta rikorda Es ten un ligason ku nos. Pamodi Txontxinha, kenha ki faze Txontxinha kel-la é ka algen dretu. É ka algen ku bon amor, ku ten bon kurason. É ka algen ki konxe Txontxinha. É algen ki ta maltrata Txontxinha. Algen ki konxe Txontxinha ka ta faze Txontxinha kel-la. Algen, algen ki ta ama kel otu ka ta faze-l kel kozedura la. Kel kozedura li, kel, kel, kel-la é ka abuzu. Abo kela, kela é ka abuzu? Nhos responde nha, nha, nhos da opinion, nhos da dedu pa altura si N sta sertu, nhos da dedu pa altura si N sta eradu, pamodi kela sta kontise ku normalidadi, dja bira sen piedadi. Na stranjeru algen ta dadu korti pa fazedu kel, kel, kel é porke, kela nen ka porkeria, di kela nen ka sai kuze, ta fika-l du restu di se vida markadu, ker dizer, é un sinblu ki é podu na rostu. Mo na épuka di inkizison, Ô na épukas ki algen ta pegadu, ta podu kes kuzas, kes kriston ta podu kes feru di kondenason. Ha? Gentis, N ta para pa li, pa N ka ben irita, pa N ka ben xatia, pa N ka ben papia koizas ki N ka debe papia. Pamo, ki N ka debe papia nau, ki si N papia, kriolu ka sta priparadu. Tudu algen dentu di Kabu Verdi, nhos ta fika kontenti ku kela? Si era nhos mai ku nhos pai, nhos ta fazeba kela? Si éra bu irmon ô bu mudjer ô bu maridu, bu ta fazeba kel-la? Si bu fidju, bu ta faze kel-la? Bo ka pode ama bu fidju pa bu ta trata algen asi. Bo ka pode fla bu ta ama bu mudjer pa bu ta trata kel otu algen asi. Amor é absolutu. Kabuverdianu ka sabe ama, kabuverdianu ka sabe kuzê ki é amor. Algen ki ta ama ka ta briga ku konpanheru pa sa poi na kurason pa maltrata konpanheru. Mi N ka pode ama nha mudjer pa N ta odia otu algen. Amor ku ódiu ka ta, ka ta izisti. Kabuverdianu é un povu odiozu. Algen ki kurason suju. Algen ki ka ta, ka ten, abo si bu, abo bu ka pode ama un algen si bu ta, si bu ta odia otu algen. Bo ka pode ten dos pezu i dos midida diferenti na mesmu balansa pa peza igual. É ka pode. Bu ka pode. Bu ka pode ama ta maltrata otu. Txontxinha é di nos tudu. Tudu nos ki nase na Kabu Verdi ki konxe Txontxinha é di nos tudu. Txontxinha kume na nha kaza, kume na kaza di tudu algen. Txontxinha ta sta na rua, ta anda pa tudu kau. El ten família dretu, ma el ten prubléma mental. Pamodi ki algen ki ten prubléma mental ki ta maltratadu? Pamodi ki na Kabu Verdi tudu é au kontráriu? Nhos responde-m. Na Mérka bu ta fazia kela? Si na Mérka Txontxinha ba ospital es faze-l kela, bu ka oia pamodi tilivizon, jornal, mo el ta ba miliona? Pa pega algen pa pa kel é ka koze dura abo kel nhos oia ponte distansia di ponte nhos oia mo ki ponte fika es ka faze-l ninhun trabadju ku ijiene es ka faze-l nada pa pa faze-l se na merka ta dadu ku laser o ku koza odja un situason ma kela ta dimostra ki povu ki nu ten kulpa ka sta na guvernu nau é ka guvernu di Kabu Verdi é ka juiz nau povu di Kabu Verdi si ki sta un povu mau é sin ki povu sta nhos ta sta na Facebook ta mostra fotu ta mostra keli ta mostra kel otu nhos é mau pamodi si nhos tinha amor kela ka podia sta kontiseba N ta dizeja nhos tudu jenti dja N bai nha kaminhu pamodi dja N sai di juiz N ka kre ben fala mas. Deus ta djuda Txontxinha, ki ta bensua-l, ki ta ki ta da-l un un kantu, un koiza ki é pa el pa el midjora, pamodi kel-la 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 é ka dretu, kel-la é ka dretu. N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live li pa tudu algen, pamodi kel-la ka pode sta ta kontise, e ka pode sta kontise ku algen di bu país, dentru di bu país, nen fora, na stranjeru nu ka ta tratadu sin, bo dentru di bu país pa algen ta faze-u asi. Nhos ta atxa ki kel-la é dretu? Mo beu kes mata di txadinha. Nhos ta atxa ki kel-la é dretu? Nton é sin ki nu ta bai nton. Gentis, nhos diskulpa-m, N ka sa ta ben kansa. Txau, nhos konpartilha kel live li. Txau. Deus ku nos. Txau.